Tere, armas muuseumirahvas! Mul on väga hea meel seista siin teie ees ja olla siis Muumiakambriga meie väikse püsiekspositsiooni täiendusega nomineeritud sellisel suurel üritusel. Ja kui me hakkasime Muumiakambrit tegema 2 aastat tagasi, siis meil oli väga palju küsimusi oma peades. Kõik, kes me Ülikooli kunstimuuseumis töötasime, olime tegelikult juba pikka aega mõelnud, et kuidas saaks muumiaid paremini näidata. Tegemist on unikaalsete objektidega Eestis, nende vastu tuntakse huvi ja nad on meil juba väga ammu. Nad on kingitud ülikoolile just noorte inimeste inspireerimiseks, õppimiseks, reisima minekuks juba 200 aastat tagasi peaaegu. Aga nagu ikka muuseumidega on, ruumi on tohutult vähe. Pole kohta, kuhu kottigi panna. Aga kust seda ruumi siis leida ja kust seda saada? Ja tegelikult me mõtlesime korraks isegi, et kas üldse eksponeerida. Et on ju küllalt maailmas läbi käinud juhtumeid, kus inimsäilmed võetakse ekspositsioonist välja. Aga selle me taandasime kiiresti oma peadest, sest kes oleme meie, et otsustada, et juurdepääs nendele põnevatele kollektsioonidele jääb ainult väga üksikutele uurijatele ja muuseumi inimestele. Ja läksime oma projektiga edasi. Ja ruumilahendus kargas meile järsku pähe nagu üks ime. Meil on siin täna juba imedest juttu olnud ja meil on olnud viimastel aastatel võimalus oma kunstikogusid paremini säilitada, hoidlapinnad on paranenud ja me saime koondada oma kogusi ühte ruumi, mis tõttu meil vabanes väga põnev ruum, väga põneva ajalooga ruum. See ruum asub ülikooli peahoones, nii nagu ülikooli kunstimuuseumgi. Meie päralt on küll peaaegu terve ülikooli vasaktiib, nii öelda, aga see ruum asub ülikooli vasakutiiva südames. Ja see on endine rahakassa, mis ehitati ülikoolile just töötajate palgaraha hoidmiseks. Väike paksude seintega, ilma akendeta. Vahva kamber. Ja hiljem sai sellest rektori puhkeruum. Sellest me teame ainult legende, mis seal toimus ja milline see välja nägi. Pärast seda tabas seda ruumi oluliselt igavam saatus. See oli ikoonihoidla. Maast laeni stellaaže riiuleid täis, mille me lihtsalt kolisime tühjaks, tegime puhtaks ja sinna saigi meie Muumiakamber. Aga see ruum, me oleme kuulnud siin 450 ruutmeetrist, väga napist 200 ruutmeetrist, aga meil on 10 ruutmeetrit. Aga kuna ülikooli akadeemiline pärand, ülikooli kollektsioonid on väga suured. Ja võib-olla siin ongi täna väga palju läbi käinud ka Eesti rahvaga seotud tegevusi, Eesti rahvakultuuriga seotud näituseid. Ja meie nüüd Egiptuse muumiatega lihtsalt kogu seda Eesti Vabariik 100, aga nii see kogemata läks. Aga ma ütlen veel kord, Rahvusülikooli kogud on väga suured. Ja meil oli 4 asja. Ja neid kõikide hetkel ka näete. Meil oli koerlane ja on tänaseni. Ja siis meil on Iibis, kes osutus tegelikult antiikseks võltsinguks. Ja meil on 2 inimmuumiat. Väike poiss ja suur poiss, nagu me neid ikka kutsume. Ja oma ekspositsiooni me vajasimegi siis just nende jaoks. Ja meie eesmärgid olid juba väga konkreetsed. Me tahtsime saada muuseumisse uusi, täiendavaid külastajaid, nagu ikka muuseumid. Me tahtsime laiendada oma haaret haridusmaastikul. Me oleme tuntud kui ainuke antiikkultuuridest kõneleja Eestis ja üsna populaarsed oleme me kooligruppide seas. 6. ja 10. klass, nii nagu kooliõpikus ikka, tuleb Egiptus, Kreeka ja Rooma, nõnda siis ka meid külastati, et saada osa Kreeka kultuurist ja miks mitte siis pakkuda võimalust saada osa ka Egiptuse kultuurist. Ja tahtsime tõsta ka perekülastuste arvu, kes kahtlemata olid tõesti kõige viimasel kohal meie külastajate hulgas, siis kõige taga nende ees olid kooligrupid ja turistid. Ja loomulikult me tahtsime ka ülikoolis natukene silma paista, sest
Nagu ma ütlesin, ülikoolil on lõputud kogud ja äärmiselt tore on, kui need kogud leiavad kasutust, kui ülikooli oma inimesed leiavad, et nendes kogudes on asju, mida võiks tegelikult uurida, nagu me hommikuses ettekandes ka juba nägime, vallandas siis meie muumiakambri avamine ja vastuse leidmine küsimusele, et kui vanad siis need poisid ikkagi on ja millal nad tegelikult päriselt elasid. Ja see lihtne küsimus siis pani teadlasi lausa vabatahtlikult otsima vastuseid väga paljudele teistele küsimustele. Ja et oma eesmärke täita, me tahtsime jutustada lugusid. Aga väga raske on jutustada lugusid, kui sul on 4 asja, mis on sulle 19. sajandi hakul kingitud ja mitte midagi väga palju nende kohta ei tea peale selle, et Lõuna-Eesti noor mõisnikuvõsu Otto Friedrich von Richter otsustas õppida vanu keeli ja seejärel võtta ette pikema Lähis-Ida reisi ja muulgas ära käia ka Egiptuses. Ja kuigi tema suri väga noorelt ja jättiski oma elu siis oma reisi ajal, õnnestus tal saata kogu oma Egiptuse muististe kollektsioon Eestisse ja tol ajal oli see tsaaririigi üks 4 kõige suuremast Egiptuse muististe kogust ja tõenäoliselt on ka endiselt üks Venemaa suurim Egiptuse muististe kogu, aga asi on lihtsalt selles, et kõik need muistised, mis ülikoolile kingiti, asuvadki tänapäeval Venemaal esimese maailmasõja tulemusel. Ja ühtlasi ka see näitus on võimalus rääkida ka ülikooli lugu sellest, kuidas ülikoolil on olnud erinevaid aegu, sest mitte ainult Egiptuse muistiseid ei evakueeritud sõja eest, vaid lausa inimesi evakueeriti Tartu Ülikoolist. Ja mis lugusid me siis räägime oma näitusel? Me räägime kindlasti kultuurist, keskkonnast, kunstist, räägime ka sellest, kuidas Egiptus taasavastati, me räägime ka seda paikkondlikku lugu, seda, kus elas Otto Friedrich von Richter Väimelas ja Vastsakuuste mõisas, kus tegelikult praegu mõisahoonetes asuvad ka koolid. Ja võime minna kitsastele radadele, rääkida väga peenelt ja detailselt inimkeha säilitamiseks vajalikest tegevustest, aga me tegelikult tahame rääkida ka suurtest asjadest. Sellest, mis on tänapäeval aktuaalne, see, millel on suurem ruumiline ja ajaline mõõde, me räägime kultuuride erinevusest. Me võime rääkida ka sellest, kuidas inimene võib looduskeskkonda muuta, võime rääkida põllupidamisest. Kõik need ilmekad näited on tegelikult olemas vanas Egiptuses ja me saame neid suurepäraselt siduda kaasaegse eluga. Aga kuna meil asju ei olnud, siis me pidime natukene juurde tegema, looma konteksti kõige selle ümber. Ja see tuli siis mudelite ja seinamaalingute näol. Ja mul on hea meel tõdeda, et tõepoolest meie Egiptuse väiksest muumiakambrist võetakse viimast, ei ole praktiliselt nädalatki, kus ei tellita ja ei programme, mida me pakume sellel suunal. Pered on leidnud tee meie juurde ja see, mis hommikul juba kõlas, lumepallina veerema läinud ülikooli uuringute programm, see teeb ainult head meelt ja ma usun, et see kõik ei ole veel sellega lõppenud. Ja väiksel ruumil, mitte nii väike meeskond ja mitte nii vähe toetajaid, aga meil on väga hea meel, et me oleme saanud ühesse Eesti vanimasse muuseumisse teha ühe püsiva täienduse, mis loodetavasti ei kao nii pea. Sest ikka küsitakse, et kas need muumiad jäävad nüüd päriseks sinna, sellele küsimusele ma vastata ei oska ja julge, sellepärast et tõenäoliselt, kui nende vanemad kunagi nad hauakambrisse viisid ja see hauakamber võib-olla ka kinni pitseeriti, nad kindlasti uskusid, et nad jäävad igaveseks sinna. Nii ütlen ka mina, see on meie püsinäituse uus osa ja loodetavasti kestab. Aitäh! Nii, aitäh! See 10 ruutmeetrit lõi mind nii pahviks, ma ei oska sult midagi küsida. Aga sa ütlesid ka kõik ära. Et ma arvan, et ei ole siin mõtet rääkida suuruse ja väiksuse vahekordadest. Tuleb lihtsalt vaadata. Tuleb lihtsalt vaadata, täpselt. Aitäh! Aitäh!